Merhaba aziz Türkmen kardeşlerimiz, Kerkük'te, Türkmeneli'de ve bütün yerlerde. Bizler burada Kanada Türkmenleri, London, Ontario'dan işte görürsünüz bu 3 gündür kar yağış tuttu bizi, durmaksız. Bu bakın trombenin şeylerinden her kadar kalktı. Bugün görün bakın bu şeylere kalktığımız öylere 60-70 santimetre, bazı 5 metre, 2 metre şey kalktı. Bu tepe kimin oldu? İşte yaşarız burada. İşte biz indi kalkmışız sabahtan. Tabii şeyler hepsi bağlanıptı. Mektepler bağlanlar mesela. İş yerleri açıktı. İş yerleri açıktı. İşte o iş yerleri tatil için bakıyorsunuz. Arabanı bektirir. Bütün yerleri bektirir. Hatta ondan ki biz o kadar ki sayılarını çıkardığın, arabanı çıkardığın giderin işe. İşte kardeşler, yani her şeyin faydası var ve her şeyin de ziyanı var aynı vakitte. Avantajı ve avantajı yok. İşte yani gene hamdolsun Allah'a ev içerisi görürsünüz, bu karı görürsünüz, ev içerisi hepsi şey yani hamdolsun karı basıp kesilmez, şey kesilmez. Bes neyimize süktü, süktüğümüzdür sizleri görmekti, Kerkük'e dönmekti inşallah, beraber yaşamakımızdır. İşte bir görün burada, bakın bu şeye. İşte, bu da tefekküm oldu. İşte, bu da bizler de Kanada Türkmenleri sizlere selamlarımızı iletiriz. Hepimize gözlerinizden öpürük, büyüklerin ellerinden öpürük, küçüklerin gözlerinden öpürük. Türkmen eline hepsine selamlarımız kardeşler. Allah'a emanet olun ve çok teşekkürler Türkmen Eli Televizyonu'ndan bu şeyi yayınlamak.